Cang sing nawang lemah, cang liak sing nawang lemah peteng, asal baundang pasti teka. Oi. Ya kali. Ijo. Liak serokadan, aguan, kajuanan. Apa, Ben? Apa udah kajuanan tuh? Ada dini. Oh. Ngundung. Wah. Aliak. Solo, liak salo nih. Bo pelih misi nengke. Liak salo, liak kolo. Liak salo. Serokadan, apuan. Woi. Bahkan kadang keluar liak angkling undang, onyang mai ketok temper. Ampura, pemedek sareng sami. Tiang saking Banjar Kawan ngayah mriki. Woi. Merajan para gusti nih. Sing mau bakal sesabukan. Eh, ngoyong, ngoyong. Ya kali. Hah? Alih, boleh ngaimu. Ui. Lekek itu ngomong. Sekarang, wah, begitu gede. Oh, bener sih tuh. Tapi keras-keras. Sarudin. Jangan langsung beli. Coba jangan gitu. Barengan jangan nasi. Barengan. Dia terus, dia terus. Coba goyang dulu. Goyang. Dia jangan nambah genap, pak, kepak, jet, gitu kan. Coba. Pak, kepak. Nah, barengan jak nasi nih. Perasaan mana? Sira! Ada boya! Ulang gua! Dia terus, ya! Wuh, barengan. Lama. Jalan, sud. Siap, siap. Hebat. Punya hidup kan bukan lu. Bang Yang. Nih, napi malih, terus mundur kan? Rasa mending. Nggih. Perbaiki panitia. Tuh, Putra Sakti pun. Nah. Munian ngedum mesti matiang kita, Gus. Sing bisa tiang. Nyap nak kerauhan. Baru sisilnya jak papat kerauhan. Betul kan sih? Kasal bong orang Calonarang pasti rame. Zaman mangkin diolah sampunang ngadang hiburan selain Calonarang. Sing ada mabalik. Pasti tu. Imah dia wayang-wayang terkenal di Bali ada ngajak lima mabalik. Sakit hati, yang buat Calonarang pasti rame. Apalagi semeton titiang riki banyak terus sakti ring Penataran Agung Serokadan begitu luar biasa. Tepuk tangan untuk semeton titiang sareng-sareng. Sampun ledang. Apalagi penabuh duak-duak Sanggar Seni Amerta Gangga. Niki saking napi? Seronggo. Iya, Pak. Uling Seronggo ya? Oh, Madokan. Oh, ada gumi Madokan. Nggih, makasih, Pak. Oh, cang sing matakon. Sing. Merkak jelema. Nggih, jakti kasal buat Calonarang pasti rame, apalagi bedik-bedik viral. Cara waktu niki Calonarang viral, wadé tegeh, keren. Samuan tiga, aba kondom, masih ngerti dia. Engkén maksud jelema itu. Makanya apa bedik gaé di Bali, kasal ba soléh pasti énggal terkenal. Berapa bulan yang lalu ada nak orang apa ya bedik ngenah énggal terkenal di Bali contohnya. Timpalin nuut-nuutin. Ada nak mokoh uling daerah Ubud. Biasa kan jo 3 bulan sing ngenah berita nang jani. Uling sidan be nak mokoh ini berag dong. Gianyar Bersatu, Gianyar Bersemi. Odor-odor ya sebalik. 3 bulan kan hilang. Bing jani ada nak luh uling Bedaja tu. Yang beli Nyoman bilang nolih uling dan basang. 3 bulan hilang. Jani bin ada magenep-genep viral. Ada badé. Red keren. Badé seken tékol, ada sing ngerti dia. Apa kadén makada nak gumi ni gumi soléh, ngortang léak, léak semakin maju. Liu nak orang undang léak, tapi sing taén dingeh tiang léaké masaut. Peta kan, Ji? Jadi tu, tukang undang semakin hebat, léak, léak, tapi léaké sing taén masaut engkén, sing taén. Lor ni ada wénten tongos duel, Lor. Aman, aman. Mula kénten. Nggih. Tapi tiang sing taén héran apa kan, karena jumah tiang di Bali nerenak nak buduh. Oh, biasa. Ah, tu. Cak sang inget. Bang ada jak motor aja lah kena Petruk. Kawan Petruk. Ah, juga ada Petruk. Nggih. Gamelan, gamelan. Amerta Gangga, gamelan. Segera tu. Bin angklung. Nggih. Sekenang. Oh, bin sini. Jangan suling sedih. Ragu-ragu. Ini mari tabuh sedih saja. Tabuh dong, penabuh duag-duag, penabuh sedih-sedih, penabuh semangat-semangat. Tuh adané tabuh badé ték mék buluung. Hidup, ada pragina bawah. Pak, sound system, mic né Petruk mati. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Mic-é, Pak Déwa. Mic-é bangka. Oh, pang ngenah kan magaé tuni kan tanah. Aduh, aduh. Ih, galak. Apa resepnya nyak mokoh? Terus, terus. Oh, hidup. Ais, tepén badé tuni di Bangli. Iya, banyak kawané tiang telepon. "Wih, joné blau, wih, bapak neken badé." Nah, tengah pat muka FB, lung badé. Kena sautnya nama, bro. Kena. Ujing-ujing, bro. Ini ngelungang. Oh, sing tawang. Oh, sing tawang, adi cang orang. Men kan ci milu neken. Apa cang neken? Ané ulung dija to? Uli di duur, aduh ulung uli betén. Apa nak betén, cang nak betén, ngoyong ané ulung kan di duur. Men? Ané ulung atuh nyén. Oh, Sang Hyang Kabel sana macam. Biar tawang adi cang orang. Men mau mara ada tabuh sesuai dengan badé, sing ngikelang ibu nu ujang bengong. Apa to? Ané mara to. Hah? Jelas tabuh pengabénan, tabuh bangké. Toh. Timpal cangé konyang nih. Timpal cangé. Kalau cang pesu. Ih? Angklung to. Men? Calonarangé sing misi bangké. Mbok tawang cang udah sing misi bangké. Pun mabuk bangsat ibu. Ngomong gitu, ini ngomong gitu, cing. Timpal cangé konyang ada. Apa timpal cai itu dong, gitu nak yang matimpal sing ngajak penabuh. Ya, banyak magamel aja pelih nih, magamel. Magamel sing ada pelih, ha? Men? Baik, cang pesu ada ngelek angklung gamelan. Wih, iya nama gamel angklung ujang si pesu. Pelih cang pesu. Biasa nih, boleh gitu nah. Mara calonarang sing misi bangké, cang ngomong bangké. Aji lakon si Aji doang. Ngundang bangké. Banyak kawan. Eh? Petan cai deh. Mencegah aja penabuh. Sing cang sing takut. Apa nada bangké kéngkén? Undang, liaké mu. Aduh, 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 mesti gitu, aduh, aduh. Aduh, mesti gitu, bu lemah nih. Cang sing nawang lemah, jangan liak sing nawang lemah peteng, asal bu undang pasti teka. Oi. Ya kali. Ijo. Liak selokadan, aguan, kajuanan. Oh, apa, Ben? Apa undang kajuanan tuh? Ada dini. Oh. Ngundung. Wah. Aliak. Solo, liak salo nih. Bo pelih misi nengki. Liak salo, liak kolo. Liak salo. Ah. Oh, kadang apuan. Woi. Bahkan kadang keluar liak angkling undang, onyang mai ketok temper. Nang. Ampura, pemedek sareng sami. Tiang saking Banjar Kawan ngayah mriki. Woi. Merajan para gusti nih. Sing mau bakal sesabukan. Eh, ngoyong, ngoyong. Ya kali. Hah? Alih, boleh kaimu. Wih. Lecek itu ngomong. Yang bisa ada ngeliat orang main, jangan rebut, itu terus. Woi. Eh, nyenang seken mai cang milu ama. Jani orang main. Hei, mai seken cang milu ama, nemu beler. Yang ci takut ama megede, cai. Bangtaeng. Woi, dong. Ya. Duh, duh, mesti gitu. Tumben jani. Duh. Mesaka cai ngajak penabuh. Sing nggak mesaka, do misi undang liak, itu biasa-biasa, nggih. Biasa, mungkin kan. Ya, belum biasa dong, ambelang angklung. Wih, oh, gara-gara angklung tuh sih. Masuk duit, apa? Eh, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Dia gambaran itu pasti galak. Pasti miyagan ke serokadan. Iya, mumpung undang sih, sekan yang undang. Boleh cang, Lé mun cang mara. Oh, adi bisa wanén sing undang engkén undang enak sing misi bangké. Sing misi bangké. Men, nyanan mai liak seken cang milu ama. Tuh, mara liak kepupuan ada nih. Ya mulai aja sing cang Bangli undang liak. Nih, gitu. Liak serokadan, liak anu cek undang apa onyang undang cang. Mai cang nih. Wih, adi harus jadi. Di rame nih cang bani ngundang. Oh, nyap sun ngigal? Sing oleh gawe. Awak nu demen idup. Weh, petang-tang sini, weh, ci. Weh. Si lemah beler, ci, lu calon arang nih, si lemah beler. Calon arang. Enggak. Gunung Kawi. Men? Awak di Serokadan, mereka ke Gunung Kawi. Wah, dah. Saya ngajak cang ada di ini. Di Jawa, pura Merajan, Pragusti. Maru pernah. Tampah Siring, maru Gunung Kawi, maru. Di satuané, di satuané. Ada neken buat calon arang, ini sutradarané ngakak, nih, cang sing ngurén apa. Di Gunung Kawi ada kan bo calonarang, calonarang itu artinya akting suatu pementasan, ada bangké-bangkéan, ada badé-badéan, ada banjar-banjaran, ada panjak-panjakan, ada patih-patihan. Onyang tuh nak akting. Ada pétruk-pétrukan. Asing ci pétruk sekan ci. Bungut ci pétruk-pétrukan. Dong, ini kawan ci orang gitu. Gini, gini. Apa makada gedénang bayuné? Sebenarnya nak ci ngomong kéto jajang udah cocok. Gedénang bayuné. Ada tawang apa né sekan makada? Cara di calonarangé ada madan majaga-jaga. Majaga-jaga itu artinya. Nunas ica. Hah? Oké, tuang ibané. Oh, gitu. Nunas ica kéné sekalané. Carané nunas ica kéngkén? Dari cai kéngkén patesné. Ah. Ya, sebenarnya nak muspa té kan liu. Jani ada mantra. Bener, ujaran sang pemangku, coba. Blok. Nah. Cai madok malu. Nah. Nah, ci, ci, ci. Engkén né? Oh, nah, nah. Ada apang tawang nyén kada makasih. Saja udah paling sekan. Harus. Wah, inggih Ratu Wayan Koster Cokaca. Tadi cijeng nyeledet udah. Bisa ada mantro ke gitu. Adi mantro gubernur, wakil gubernur, buat abit. Bener nunas ica nyén ajak, sing para penguasa jagat ajak. Nah, sekenan, nah, sekenan. Inggih Ratu Wayan Koster Cokaca Jaya Negara. Jaya Prasta Ngatanggo. Agus Suratnyana. Wirta Gianyar Suarta tambahan. Kejar yang lima nih. Oh, ngajak tukang syuting apa tuh? Belum. Nah, ini top. Oh, kan serem tuh dulu kok. Oh, kuangan chat apa? Oh. Siap. Nah. Coba celuluk matapel, hah? Gelur-gelur. Nah, cai jadi ngécé patut nih. Ah. Nah, cai lah. Takonin. Ah. Kesiapin nih pangnyaknya, kesiapin sengaknya. Bin, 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 galaang, galaang. Nah, tuh, Bu. Dari Selasa latihannya, iya, terus. Wah, kita coba. Iya, gitu. Ah, basigis, kuang keras. Sing angon, sing angon mic, akhirnya apa tuh, orang tuh? Petruk. Dewa keras. Apa? Cang sing ngerti. Apa? Iya, mah kemelang Petruk, tapi bungutnya ngap, udah sing ngerti. Bukaan, bukaan Petruk, pokoknya gitu. Kerasa menit, coba, yuk. Satu, dua, tiga. Petruk. Ah, sautin aja dulu, gitu. Benar, di cang tawang adan cang. Nyén sih cang sing kenal cak Yone. Cai marung undang liak, main Panama jadi Petruk. Tawang jené beliak itu kok. Uliak. Bé woli. Kau. Bé peta. Orang ibu nih. Apa buat ini serokadan? Apa lucu? Bang, lu makan. Nung, kajuanan, abuan. Terus tuh kan orang lemah. Menane bok orang cang, leklek kan ijo. Ini lu berpikir ya, piye ke saud. Ijo orang jadi, hah? Oh, si carine, anu nih, anu dagang don biu batu. Aduh, tawang cang. Lemah bener. Bo pelé mesti nengké kéné. Sisiané I Dayu Datu. Oh, kadén cang sisiané Don Biu Batu. Oh, né sisiané Dayu Datu. Nak udiang kenehé cang né jak dua nak parekan dini di jagat Gunung Kawi. Nak udiang kenehé mai teka ada bisa ngadung-ngadung kéné. Nak éngkén kenehé. Wong sing ada lén, bakal ngaé wog dini di jagat Gunung Kawi. Kal ngaé wog. Oh, misi vibra kedéné, misi vibra. Dong, Bang. Sekenang kedéné kubang galak. Kal ngaé wog di jagat Gunung Kawi. Wong sing ada lén bakal ngaé wog dini jagat Gunung Kawi. Kedék bedak gitu. Sekenang, wah, bang itu kedék. Oh, bener sih tuh. Tapi keras-keras gitu loh. Igesang bedik. Sing lagi nang kéné né tepak apa-apa né. Awakné. Men? Amun to tebel panganggoné. Men? Jaka balok anggon sing engkén. Batis sing misi apa? Hah? Jadi jeneng ana, cetok letakin. Aduh, aduh bisa. Dia jak bisa nengkleng mulai aké mulai kéné. Sing idang, apin gedo ci kerasan sing idang. Hah? Ci luluk nganggon kaos kaki besu kéngkéné. Wah. Men. Kén kaos kaki. Men to apa to? Luk, luk, luk. Belok, luk. Woi, celuluk. Ah, ben cek aja makan. Asing kaos kaki, nak mula, mula kulitné selem. Cai ngai-ngai sing kan kadang cang kaos kaki. Sing kadang cang batu. Itu pas masa tokeng orang kan. Sing main, main, main. Main, main, main. Wih, orang. Oh, siap. Ngomong, eh. Ah, kurang keras. Ulang, ulang. Woi, woi. Bé? Ngongkar. Ngaé wug dini di jagat Gunung Kawi. Bé. Beda orang. Mainan ada. Hei, nak raga nyah di jauh itu nyah. Eh, celuluk bangsat sih, boy. Sajan udah iya ngantrek gini. Bener celuluknya getap ini. Ah, nyén lah nih, ah, nyén, nyén ada nih. Ada nih nyén. Ada ngong, sing ada den ngong madan Dewi. Dewi bener. Oh, Dewi. Mesti gedé Dewi. Oh, apa geginané Wayu? Geginané Wayu. Geginan tiang Wayu, Wayu. Geginan tiang Wayu, Wayu. Wah. Pedagang di peken. Ini orang medagang di jalan raya. Motor, kan. Mula medagang di peken. Nah, kalau bisa Dewi, ini, alih apa lah nih? Alih pengelolante apa kéngkén? Wantah ngalih pengelolante. Sing benang mau celuluk. Kuang menek apa lagi nah, orang. Ada jagut ini ngoyong. Nih, nah, ini kan ini yang, ini kan kuang benang. Ada cek mata lagi jelek cai. Daripada tuyul nitip. Cek mata lagi jelek cai. Eh, kadén ci, nak ngomong kacamata kadén ci tuh. Nah, luk, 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 sing kéngkén celaka matané, luk. Tidak mang matané besik. Ini lu mau bangsat, ini mata anaknya celaka. Mekelo saja ngotong ngangang. Eh, kéné, kéné, wi, mami. Abe wi. Mé, lu, mai. Mé. Lek, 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 itu, lek. Jadi kéné, yan mula sisian, ya Dayu Datu. Nah. Pocol bener didian mai. Aku udah ngelatih timpal. Nah. Udah bener sisiané Dayu Datu. Yan sing ngidang ajakin timpal, mun abené jani kaokin, guruné jani kaokin. Siwané orang mai. Ah, itu paling bener. Nah, alih. Mungkin bisa nih. Nah. Langsung mulai. Udah mesti ubah lagi. Bahaya. Bahaya nih. Bahaya. Bahaya nih. Yén dia sampai ngelapor teka jani guruné Dayu Datu raga amal nih apa selama? Mungkin sih. Adi peci badeng kori. Badeng kori engkén. Dani Gusti Patih. Oh, anggon kena. Danu penakin. Tabang wijang ada kang. Pocol bener. Cocok. Yén jani raga sing nangkilin, bangka raga ya tuh. Bener sih raga kang undang ne jantungan terus kéngkén. Ah, tuh. Ayo Ratu, mamitang lugra titiang Ratu. Ratu pinaka tabeng wijang niki ring jagat Gunung Kawi titiang parekan sareng kekalih sampun siaga riki ring natar duwene Ratu. Durus, durus medal Ratu.